hea köögisõber! Mina olen Arvo Kassin, olen oma koduses köögis ja valmistan huvitavat ja maitsvat toitu. Täna ma tahan teha oranssi mannaputru. Selleks ma võtsin siin 350 grammi kõrvitsat, 350 grammi porgandit, mannat võtsin 35 grammi ehk 3 supilusika täit. Maitsestan soolaga ja muidugi võid on 50 grammi. Siin ma peenestasin porgandi ja kõrvitsa ära väikeses kuubikuteks. Ja nüüd ma kannan selle siia potti. Ma teen täna multikeetjas. Nüüd ma kallan nii palju vett, et ta oleks veega kaetud. Ja nüüd ta läheb tulele. Siin nüüd see kõrvitse porgand kees multikeetjas 40 minutit ja nüüd ma võtan ta selle siit kaane lahti ja siit tõstan selle poti välja ja kallan sõelale selle vedeliku heemaltan siit. Nüüd ma kallan selle siia sõelale, et eraldada keedu vedelik. Keedutud köögivilja potti, et teda püreestada. Üritan selle saumikseri. Nüüd ma kallan selle püree uuesti siia keedupotti. Selle keeduvedeliku kallan siia tagasi peale. Nüüd ta keeb see püree. Ja ma segan ja vähäval puistan selle manna sisse siia. Haudumise režiimi. Rahulikult 5 minutit. Kes tahab maitsestada suhkruga, mina panen tale soola pool teelusiga täit. Ja siis segan ära ja vaatame, kuidas tal on. No näete, selline mul on siis selline oranss. Kes tahab teeb magusaks, mina panin selle kord soola. Putru ära eriku. Oranss mannapuder on valmis. Ja maitse, ma juba maitsesin. Väga huvitava maitsega oli.